Panglimbak teknologi informasi ring galahé mangkin ngicén pawesana ageng majeng kahuripan para yowana. Para yowana akéhan individualis sané majanten kaon kawéntenané. Parindikan punika kabaosang pangurati pendidikan sané sapisanan pinaka Wakil Dekan Ekonomi Unjiksa Singaraja, Putu Gede Parma. Manutnyané, ring jaman modern sakadi mangkin, akéh pikobet sané nibénin para yowana saha kahananipun individualis. Samian kaambil pararagan, mawinan kirang urati ring palemahanipun. Panincap teknologi patut kaangkenin ngicén pawesana becik, santukan samian sayandangan. Nanging tios ring punika, akéh taler pikobet sosial sané kaawinang pamekas sangkaning kawéntenan gadget. Para yowana klangen ring gadgetipun kémanten. Panglimbak jaman sané wénten taler mawesana kaon majeng parisolah yowana, mawinan wénten sané kantos mamaling keni narkoba wiadin kriminal sané tiosan. Ngarepin parindikan punika, krama pamekas yayah rena kaaptiang sayan nguratiang pianakipun. Terkesan karakter para pemuda remaja itu bersifat individualistis, ya. Jadi, tidak seperti di era-era sebelumnya, ya, zaman sebelumnya yang lebih sifatnya itu kolektif, ya, kebersamaan. Nah, ini terbukti pada model-model pergerakan organisasi yang cenderung sedikit diikuti oleh para pemuda, ya. Jadi, para pemuda cenderung lebih banyak mementingkan kepentingan pribadinya. Nah, ini sebenarnya agak bertolak belakang dengan tantangan pemuda ke depan, ya, bahwa pemuda ke depan itu harusnya lebih mengutamakan kolaborasi, ya, kolaboratif ketimbang kompetitif, ya. Kalau era dulu mungkin sifatnya, karakternya itu kan kompetitif, ya, competitiveness. Tapi sekarang harus juga disertai dengan kolaborasi. Nah, bagaimana bisa berkolaborasi? Harus ada kolektivitas di sana, harus ada kebersamaan dalam bentuk organisasi apa pun itu, baik itu di tingkat yang kecil, ya, di tingkat mungkin di banjar, dusun, desa, ya, hingga yang skopnya lebih besar, ya, daerah maupun nasional. Ring pungkuran puniki akéh taler parisolah yowana sané lempas saking ideologi negara, saha lempas ring daging sastra agama. Agengnyané pawesana saking teknologi, mawinan para yowana kirang mapagubugan sareng sawitran-sawitranipuné. Parindikan puniki majanten patut kapikayunin saha sapunapi yayah rena prasida ngicén tuntunan ring pianakipun. Komang Yuda, Bali TV.